sekudutyulwe kwabulawa owesifazane phambi kwefemeli yakhe. Lona ke usespikitsheni nguPhindile Ndlovu oqikelelwa kwiminyaka eyi-32 years. Okwenzekileyo ke kuthe yena esalele kunye nomntana wakhe ona-2 years nabantwana bakokwabo belele endlini. Nalapho ke bekusebusuku kwafika umntu ongaziwa, lo mntu ongaziwa ke wabe engumfana. Wafika ke wagqekeza wangena emnyango. Bathe besothuke njalo lo mfana lona wakhupha isibhamu and khange azame nokuxhomisa okanye mhlawumbi kuthiwa uzogqekeza okanye kuthiwa uzothatha ezo zinto. No, kuthiwa uve wakhupha nje isibhamu wangqala straight kusisi, wamdubula ke ngoku entloko, wamdubula kathathu entloko wasweleka. Ogqiba khona lo mfana waphuma wabaleka. Washiya ke ngoku abantwana ke ngoku abancinci apho ke bekhala. Nakuthe ke abantwana ke ekukhaleni kwabo abanye baphuma baya komeza, kwafika abantu. Afikile ke amapolisa, afika amapolisa ke kwathathwa i-statement ke ngoku kwatsho ke kwavulwa ke ngoku ikheyisi. Sithetha nje ngoku amapolisa asezithendeni zombulali asamkhangela phantsi phezulu, kodwa ke umbulali ke usagcwele amathafa. Akukabikho mkhondo ngaye kuba kuthiwa naxa efika akafikanga, ufike ezigqumile apha ebusweni, efake ibhalaklavu. So bekunzima kakhulu nasebantwaneni ukumchaza uba, ukumkhomba apha ebusweni. Esi siganeko ke senzeke eShowe, njengokuba nangoku ndisatsho ke uba uphando lusaqhuba malunga nobulawa kwalo sisi. Siyacela ke ungalibali ukusubscribe kwi-channel, ulayikhe, ukhomente, ushere le channel ukuze nabanye bakwazi ukuyazi bangaphoswa zizitori.